Nyob zoo rau cov phooj ywg os, zaum no ces twb yog 4 moos na, ces kuv kuj tuaj mus saib kuv cov liaj. Tau ob peb hnub no kuv kuj tsis tuaj saib lawm ces nws kuj dej tu lawm ces nws tsis laib dej lawm, nws qhuav tag li no na. Hnub no tuaj saib ces cov nplej twb pib rau txhuv ib yam li no na, nws kuj tsis muaj hnab pes tsawg thiab os, nws zoo li no xwb. Cov nplej qis qis ces ob hnub ntawm i nws tsis tau txhawv, kuv tuaj hlais ntswg ntawd ces kuv xav tias tsam ib ntsis nws qis qis yam no ces nws ua tsis tau hnab, tab sis mas hnub no tuaj saib nws kuj ua tau hnab yooj yam ib yam li no na. Lam muab thaij thaij rau cov phooj ywg uas caum caum kuv los txog tav no ho lam saib tau saib na. Nplej ces yog cov nplej ntub tsaug na, nws kuj tsis muaj hnab pes tsawg, nws zoo li no xwb os. Ob hnub no ces niaj hnub mus hauj lwm tsis khoom tuaj saib dej ces dej twb tu tag es twb qhuav tag li no na. Es lam muab thaij thaij thaum cov nplej tseem tsis tau siav li no es nyob nyob ho tau saib na. Kuv li ces yog puag pem no tuaj mus na, puag pem uas pom tus laj kab puag pem no tuaj mus ces yog kuv li os, kuv cov nplej na. Nplej twb yuav pib siav daj qab hnab na, ua tas cov no ces twb yuav rov qab ua dua ib cim lawm thiab os, ib sij ua ib cim na. Cov nplej ces kuj tsis muaj hnab li no thiab, ntuj los tsis los nag ces dej qhuav tag ces av tawg pleb tag li no na. Lam muab thaij thaij tso rau saum YouTube no es sawv daws ho tau saib na. Seb nyob nyob ua lwm cim nws ho muaj hnab dua los nws ho tsis muaj li no na. Cov ntswg liaj no ces twb hlais tag lawm os, tab sis mas yog cov nyam sai no xwb ces hlais tag los ib ob hnub nws twb rov qab ntswv tuaj ces nws twb fab fab ib yam li no na. Twb rov qab fab fab ib yam li nej pom no thiab. Fab fab tas li na. Cov ntawm no ces yog ib co pum hub na, cov no yog pum hub liab na. Tsw qab tas zog na. Ntawm liaj no ces nws kuj muaj thiab, tab sis mas nws muaj tus ntxhiab tsw tsw qab li no ces yog yus de coj mus tuav noj ces nws muaj ntsis ntsim ntsim. Hnub no ces tuaj saib liaj ces lam muab thaij thaij li no rau nej cov phooj ywg uas caum caum kuv thiab ho los nrog kuv saib kuv cov liaj ua ke na. Twb tsis los nag li ces cov nplej no nws kuj txhav ua hnab tag li no tab sis mas nws tsis laib dej li os. Fab tas zog na. Ob hnub ntawm ib ces nyuam qhuav tuaj dob tag, los ob hnub no ces twb fab fab li nej pom no na. Muaj tej cov nplej ces nws tuag tuag ib yam li no los, nws tuag tuag li no ces tsis paub yog ua cas nws ho zoo li no na. Nws dawb dawb lawm no. Peb mus saib cov puag nram qab nram no. Fab tas li na. Ntawm no ces fab tshaj plaws li na. Cov nram qab no ces nyuam qhuav dob tas ob hnub ntawm ib xwb ces Nws fab los nws kuj fab tsis heev li cov pem toj pem na. Cov pem ces nws kuj dob tas ntxov ntxov ces nws twb fab fab lawm. Cov uas muaj hnab pom ntag yees nram no ces yog nplog cov xwb os. Ntawm no ces nplog kuj tuaj hlais hlais, cov nyom no tau nyuj noj. Nplog kuj tuaj pab hlais hlais, hlais mus rau nyuj noj thiab. Fab tas zog na, nws nyob ib ntu ntawm no ces fab heev na. Ntawm no ob peb zeg me me ntawm no ces kuj yog kuv cov thiab. Fab kawg nkaus lawm na, tsis nco qab nqa rab lig tuaj thiab ces maub cov hav nroj no xwb. Cov no na, cov no yog kuv cov na. Nplog lawv cov ces lawv kuj